Уласаймнай ниислэлдэ «Дэгэл флешмоб» гэһэн нэрэтэй Сагаалганай һайндэртэ зорюулагдаһан үнгэтэ найрнаадан үнгэрбэ. Минии һанахада, энэ эгээл хэрэгтэй, гоё юумэн боложо байна. Хэдытэй табадахияа үнгэргэжэ байнабди, тиигээд Буряад театр нэн түрүүн эхилһэндээ манда ехэ баяртайбди. Иигэжэ бултаараа сугларжа, харыт, ямар гоё элдэбын дэгэлнүүдые бүлээ харана гээшэбди. Үндэһэн дэгэл хадаа юрын хубсаһан бэшэ, харин буряадаймнай соёлой үндэһэн һүлдэ тэмдэг болоно. Дэгэлэй үнгэ зүһөөр хүнэй зэргэ, тэрэнэй наһан, угай хамаадал тодорхойлогдодог. Юуб гэхэдэ, зүйл бүхэниинь дотороо нюуса тэмдэгтэй мэдээсэл абажа ябаһан. Үбэлэй дэгэл хониной гү, али хурьганай арһаар оёгдожо, шэмэрүүн хүйтэндэ дулаасуулжа, аяншанда унтари һэлгэхэ. Харин зунайхинь хүнгэхэн бүдөөр оёгдожо, аяма халуунда аятай байдал хангадаг гээшэ. Бидэ ехэ баяртай байнабди, мүнөөдэр иимэ һайн найрнаадан боложо байна. Бүхы бултадаа буряад дэгэлээрээ гараад, энэ манай гудамжаар ябажа, хүнүүдтэ харуулжа, иигээд лэ ябаха ёһотой. Жабартай агаарта һүүргэдэн, хотымнай ажаһуугшад гол гудамжаар дүүрэжэ, дуунуудай абяан, үнэн зүрхэнһөө гараһан энеэдэн, ябаһан зоной бахархама хараса доро урма зоригоор дүүрэн жагсажа алхалаа. Даша Шархунаев, Нима Раднаев, Буряад ТВ.